Saan Dagon? Abando. Shout out Rinzel from John Wick. Kira. Yun. Si Otero si Muñoz. Hoy. Saan Dagon? Yan, overhead. Overhead, lang. Ano lang overhead? Kung masyadong mataas. Money, 2 points. Ayo. Mahina. Takot si Manny ah. Ano ba kaya? Ano ba talaga?
Talikod o pasahan? Talikod. Abando. Di malinis pala. Kulang pektos, kulang pektos. Saan dagon? Sanda. Ay, patinira na sanda. Mata, mata bilis. Uy. Bando ilaw. Yun o. Bando ilaw. Sige. Pinabike ko yan na pag-isa ko lang. Si Vision yun ah. Pag-sit sila, para lang mula dito. Mane. Matagal lang ako pag-video sa... 1-6! Pero pag galing din ako sa bike lane. 1-6! Bando ilaw, bando. Bando. Ilaw. Dito sa kanila dito. At doon kasi papunta ka ng tama. Oo. Bawal yun. Tatawid kami sa bala. Tatawid kami sa Wakra. Malinis. Sandagon. Yun o. Larangan yan doon. Larangan yan doon. Yun. Ginawa namin sa Wukod. Mane. Abando. This lane, sabi niya, go center. No left, no right. Center. Mane.
Bella. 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 Nakaon kami, nakaon. Anong titirahin ko? Puro paa? Ayan na. John Wick to Alpar 3 point. No good. Alpar again. Alpar to 6-3. Aywa, 6-3. Alam mo na ako. Ah, Kita na si Bebe. sige. Tapusin ko lang to. Step ka? Ah, Pilita nga. ayan na. Lim number 30, inbounding the ball. Itris mo na dyan. Saan ba yung mic niya? Ayan si paring Toto. Pass to Malinis. Bigay na. Ay. Abando. Natakot. Sige, bato mo na. Malakas. Palpal. Bang! Ay, kuha yun ha. Malinis yun. Nakuha yun, nakuha. Kaya pala ikaw nagbantay dun eh. Kaya pala. Uy! Ay, wala. Kinat ko yun. Foul. Foul. Basta nakuha yung bola, alam na. Ayan na. Alpar na naman. Biyaw. Bando, bumawi sa bando. Ikot. Uy, sayang. Eksakto sana yun, nahuli pa. Ay sus. Wala, hindi nakuha, paalang. Lem, paalang yun nakuha. Sayang. Ito, tapos. Ba't madilim na? Madilim na yung mga ilaw natin ah. Tatlo pala yung wala eh. Minsan din, tira-tira lang. Oo. Mas lalo na nung kan, nung hindi ka pa dumating. Ha? Nung hindi ka pa dumating, sana kahit nakaupo ka lang dyan, pawisan ka talaga. Humid eh. Pwede eh. 5-3. Tira pre. Malinis. Bilis, bilis, bilis. Isa pa. Easy lang. Bali, dalawa pa. Huwag mong subukan.
Oh, sinagad ko yung video ah. Isa lang, isa lang. Ay! Nangyari. Madulas na yung bola? Umiikot ka pa kasi, dapat hindi ka umiikot doon. Malinis. Bang. Huwag mong subukan, mahaba yan. Ah, binawian. Nice pick. Oh. Nakabawi, nakabawi. Nabawian, nabawian. Natatakot naman yung shoot mo? Oh. Pag malit kasi kaya lang niya. Sige, sige, sige na, sige na, sige na. Yan ka muna. Olas, olas. Tingnan nyo. Oh, sige, sige, tingnan natin dito mamaya. Nakashoot si Kuan, nakashoot si Abando. Hati tayo. Ha? Sige, sige. Hati tayo. Sige, kakatapos ko nagkape. Sir, syukran. Nagkape. Yung pangalawang shoot nyo, parang may lamang. Sige, sige, sige. On 6, on 6, on 6. Sige, all na yan. Panalo din kayo lahat dyan eh. Isa. On 6, on 6, on 6. All 6. All 6 lamang kayo. On 6 ha? Biyakin mo! Terus. Sorry, nabatak ako. Plow. Matagal pa yan, 4 pa eh. Ay, 1 pa pala. 5 pa. All 6 pa lang eh. Magdikit-dikit kasi ilalim lahat para kuan.
Malito yung Guardiano. Kasama mo. Na? Mamakosap kasama mo. Sab ka, ano sa'yo? Sab ka muna. Sab ka sa kanila. Nanghina ako kanina eh. Eh. Parang nagutom ako, hindi ako kumain. Dapat sana kumain muna ako. Karamihan na ginagawa ko kasi kumakain muna bago maglaro. Oo, kaya nga ang bulago muna. Wala eh, nakatago yung mga kanina. Supremo, tira. Ero na naman. Talo na naman. Abando. Ay, malakas. Yun, no. Ala. Wala. Sanda. Atin, wala pa kayo. Sanda gol. Yan, assist. Ayan, kalas. Ole. Mane. Bagang, talo. Thanks for watching, and subscribe.